Tiprasarokno hapang mokolni phone hai khe nasigwi tongma de klai. Tomungno obo hai hinkhe tamoni bagwi Tiprasarokno khe jora thwgwino manthai khatijak tong bo riya, manthai tong bo nasiya khai tonina klai. Abo hapangni samung tangnairok srai srai saya phano, phiyaba samungni bisingtwino sijagwi tongo, obo haino jora thwgwi koksilchamung kasawi tongo lukurokni bwkhaktwi. Abo haino mangpli kasai phika Khowai Agartala National Highway lama swnamjagwi tongmao. Tabuk haste gwnangwino National Highway ni lama pailaiya holai khe lama kotor khe phuarjagwi tongo, swnamjagwi tongo. Abo bai joto hasteni phatar hasteni borok bo thangphaini bagwi belaino kaham sep manai. Phiyaba National Highway ni lama swnamjak thani tomungno lukurokni thairok dera riwi rang riya manthai tongbo riyawi tonikhe abo hamkrai khlaikha hinwi uansukjakya, obo haino kok kasawi tongkha. Khowai Baijalbari amchaio kaisa jaijor swnamjagwi tongo, phiyaba ha kwagwi thangma bai lama ganani kheto derakha khoroksa Tiprasa tong kosong tongnai lukuni. Puila o jorao je deramung derakha thaini bugrano AK Construction ni bwkhaktwi manthai tongma rijaknai hinwi sajakmani, phiyaba puila je kok saka paithago kwmawi thangkha, call rok romliya call khlaibo. Patimungno twi hapangni samung tangnai Hangkorpha eba DM, SDM no saka, phiyaba ayang bwkhakbo mungsa kaham phirokmung manliya. Tabuk belai swngmung kotor Tiprasa wngwi de, obo hai khe babikni bwkhakno chubachu rijakya na. Paithago yokya wngwi jagani bugra Subroto Debbarma koktwma thumnai bwskango phai saka. Bo saka tomungno kheto dera rimani rang riya hwnkhe bwskangni salo lama kasujaknai. Hwnkhe mo hwnkhe Baijalbari, Khowai Baijalbari kwlaio, oro bridge, road kotor swnam phaimani, hwnkhe oro chini kheto jaga kisa kwlaikha, hwnkhe o jaga tei borok o bridge swnamna bagwi o jaga tei borok puila swkang drain chikon tiya khai khlaimani ta, hwnkhe drain khaimani o twi tor phaiwi tor thangjak, kwak thangjakha borok. Yang o nuk nai mo pura kotorma khe borok kwak thangjakha, hwnkhe aphuru no borok mane kok rikha, aphuru ni simi no chwng mo agini hai kheno soman khai lui kwlangnai hinwi. Hwnkhe haiphano tabuk swk porjonto borok lunai lunai hinmano kok ri tongo, haiphano luya kho, eko road pai tongkha, hwnkhe luya ta obo hai. Nini o kheto bwswk rok nosto wngkha na borok amtwi hai khe drain khaimani bagwi? Jaga kheto nosto wngmani hwnkhe thangnaio ang chini Khowai ni SDM sir ni aro thang malaikha, hwnkhe bo amil inquiry ni bagwi rohorkha, hwnkhe aphuru check khai manjakmani ada kani kwakjak manjak kha. Tabuk khe borok tamo hinsa khai rwna de hinsa na khai riliya na tamo rok sai tong? Tabuk borok obo hai khe mang wngwi tongo, mane khai rwnani hinsa o haiphano kok khwnaya tiniya khwnaya tiniya khai bo lama painani nai tongkha obo hai. SDM khai nono tamo rok sai rohorkha nwng SDM ni jokhon malaina thang phuru? SDM sir sai rohor bo wngkha mane ang tosil wngkha pathok rohornai ani oron phaite notice pathok rohornai hinsa o ta. Hwnkhe notice rok khe pathok abo sai de man? Notice pathok abo ang tabuk swk porjonto thangwi swngjaya kho, haiphano September o rohormani. Highway ni je oro samung khai tongnai rok, oro je barjamani samung khai tongnai rok khe nwng kok da saka borok, phone rok bai kok da saka borok, tamo rok sa? Phone bai kok saka, oro road ni PM hinwi sao borok, hwnkhe bini mung tamo? Project manager Abhijit, hwnkhe bong buini borok, chini dophani ya, bongni borok ta. Tamo hinsa bo kok sama khai? Nono tamo response ri? Bo to khai rwnani hinsa o, haiphano bo bini kok abo pher phar wngwi tongo, khaiya, obo hai plan ta. Hwnkhe kisa swk sai mankha chwng oro dui gari rok moton nini oro ha rok lujak nukha kisa swk, abo khe tamoni bagwi lumani? Lukha eko o jaga no kisa borok lui rikha, tang hwnkhe ang bai no swkango mana khai tonjakmani, ha luya khai ta khaidi hinwi. Haiphano borok o sorok no pai rwnani bagwi borok kisa tiya lui phunukha, hwnkhe pai rwliya complete, hwnkhe aswk bai no borok sorok khai khibkha. Tabuk nwng sa naima khe nono borok thokai tongo, nono kisa tiya ha luwi borok oro samung pai thangnani omo haino bwle? Borok tabuk atwi khai khai tongo. Hwnkhe nini jaga to oro ada kani tongo, joto nini jaga no agini hai fill up khai ri kwlang jaya khe nwng tamo step nanai? Jodi no borok bwskango obo hai khlaiya, hwnkhe ang road block ma khaisinai, hwnkhe borok no ang bar bar saka atwi hinwi no, hwnkhe jodi no borok khlai liya no, hwnkhe road block nahanani bagwi siddhanto ma nahasinai. Acha, oro nini simna jaga thangjak na tei kubun borok rok bo tongo tola rogo ba gana gini rogo? Oro je jaga thangjak rogo asol manjakma khai to chini simi no thangjak, hwnkhe tei buini hwnkhe to aswk kwrwi thangjak kwrwi, hwnkhe chini no bisi khopjak tongkha ta chini no manjak. Agi khai o kheto rogo mai rok bori rok tongma da? Agi mai bori tongmani eko kwak thangwi no borok maliya wngkha. Hwnkhe mo khe to pura khai se maliya pura. Khai maliya. Pukhiri hai se wngkha hwnkhe ba? Pukhiri hai wngkha. Acha, nini sinimung hwnkhe? Ani sinimung hwnkhe Subroto Debbarma. Acha, nwng kamini bumung tei o area ni bumung? Kami hwnkhe Baijalbari, Khowai Baijalbari. Mo to bridge swnam thani nwngo na? Bridge swnam thani. Swarna Kamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi. Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kan manwini bainao 100% khaikwlaimung tei rangchakni kan manwini bainao khe 25% khaikwlaimung. Hirani kan manwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kan manwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogono pohor khe chwngsai tongthung. Tripura ni joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarna Kamal Jewellers, nini swlai teibo khachuk. मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat ha kotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astobal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi indigenous food stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Astobolo. Hambai, khulumkha. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং non veg, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano. Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba napni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.